Katha of Khun Peng. By Luang Phor Kuay, Wat Kositaram. In Thailand, Khun Chang Khun Peng originated from a legend of Thai folktale and is one of the most notable works in Thai literature. It originated as a folktale before the 19th century and was passed down in the story by word of mouth. The story is a classic love triangle, ending in high tragedy. Khun Chang and Khun Peng are the leading male characters. Khun Peng is dashing but poor, and Khun Chang is rich but ugly. He competes for the lovely Wan Thong from childhood for over 50 years. Their contest involves 2 wars, several abductions, a suspected revolt, a vacation in the forest, 2 court cases, trial by ordeal, jail, and betrayal. Ultimately the king condemns Wan Thong to death for failing to choose between the 2 men. In Thailand, the story is well known. It is said that when Khun Peng was small, he was known as Prai Ku. His father, named Khun Krai, was an army general. Khun Peng learned horse riding, archery, and martial arts from a young and developed a heroic character. As a result, he was well respected wherever he went. At age 10, his father made a blunder when he led an army, offended against the military law, and was sentenced to death. Khun Peng and his mother escaped to the Kanchanaburi district and took refuge in a relative's house. It so happened that there was a temple nearby, and Khun Peng was sent to the Buddhist temple to study Sanskrit languages. After some time, the abbot observed that Khun Peng was brilliant and would grow to become exceptional. The abbot then discussed with Khun Peng's mother and conveyed that he intended to take Khun Peng as his disciple and teach him spiritual powers. As a result, Khun Peng has to become a novice monk. On that occasion, Khun Peng's mother permits him to leave home to become a novice monk in Wat Sangha. After Khun Peng had stayed in the temple for some time, he was well versed in Sanskrit and all mantras, and the abbot decided to lead him to a higher level. One night, the abbot took Khun Peng to a deserted cemetery, spilled scared powder on the ground, made a circle, and he asked Khun Peng to sit in the middle. He told Khun Peng, to learn how to control the spirits, first of all, you must learn not to be afraid of them. You must first communicate and make friends with them and use the spiritual power to control them and make use of them to serve you. Therefore, Khun Peng spends a horrifying and exciting night at the cemetery. The next day, Khun Peng asked the abbot how he should handle strange and horrific encounters the night before. After the abbot explains all to him, Khun Peng works harder than ever to master the use of magical powers. Khun Peng is a warrior living some 500 years ago in Ayutthaya. When Khun Peng attained the age of 23, he had to resume secular living to join the military for national service. Based on old legends, his name later became the name of a kind of votive tablet found about a century ago. Khun Peng was handsome to ladies. Khun Peng, with his excellent affinity with people, had attracted many ladies willing to marry him. He had magical knowledge. Khun Peng is a master in mantras or formulas with supernatural power. He used magic to make himself invulnerable and unseen to enemies, transforming his body into other forms, putting everyone else to sleep and converting sheaves of grass into invincible spirit warriors. Khun Peng also uses love formulas to captivate women and have the skills to ease anger. Khun Peng was a great general of the military, a time when supernatural forces played an important part in traditional warfare. Khun Peng had wanted a protective spirit to watch over him in battle. To this end, he cut open his dead wife's body, took the fetus out, and set up a shrine to perform his magical powers. He wrapped the child's torso in sacred cloth. He roasted it on fire into a dried corpse while chanting ritual mantras and dark incantations for 49 days to create the supernatural being with whom he could communicate and control the spirit, so that he could command it to do anything for him. Khun Peng was the first person who created Kuman Thong. Based on the legendary descriptions, he was chanting some sacred mantras to activate his son's spirit while burning the dead baby on the fire. Kuman Thong defended his father against enemies, evil spirits, gambling, cockfighting, and many more. The legend has had a profound cultural impact on Thailand. The following is the Katha of Khun Peng made by Luang Phor Kuay, Wat Kositaram. It is said to recite 9 times. It is powerful and magical. Spell that calls for a lover,
bring profitable trading business, with attractiveness, and is loved by everyone. Before chanting to any Thai Buddhist statue or amulet, you should always pay respect by reciting the mantra of Namo Tassa 3 times in the beginning before chanting the Katha. This is a short chanting of Pra-kun Peng Katha, to develop to a better or higher and more advanced level. It is said to repeat the Katha continuously 9 times. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์นะมะพะทะฉายกูงามคือพระอาทิตย์นะมะพะทะฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์นะมะพะทะสาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้นะมะพะทะกูมาระลึกถึงฝูงหงส์ฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหานะมะพะทะกูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนนะมะพะทะกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมานะมะพะทะกูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่นะมะพะทะกูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหลนะมะพะทะกูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์นะมะพะทะกูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้านะมะพะทะทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินนะมะพะทะเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมก้าวข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและลาตรีอิติสีกันหะชูชโกโมกะรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูเอหิกะระนิโยอิติปิโสภัคควานะชารีติอิติมานิยมโอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์นะมะพะทะฉายกูงามคือพระอาทิตย์นะมะพะทะฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์นะมะพะทะสาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้นะมะพะทะกูมาระลึกถึงฝูงหงส์ฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหานะมะพะทะกูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนนะมะพะทะกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมานะมะพะทะกูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่นะมะพะทะกูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหลนะมะพะทะกูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์นะมะพะทะกูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้านะมะพะทะทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินนะมะพะทะเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมก้าวข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและลาตรีอิติสีกันหะชูชโกโมกะรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูเอหิกะระนิโยอิติปิโสภัคควานะชารีติอิติมานิยมโอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีหน้ากูงามคือพระแมนนะมะพะทะแขนกูงามคือพระนารายณ์นะมะพะทะฉายกูงามคือพระอาทิตย์นะมะพะทะฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์นะมะพะทะสาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้นะมะพะทะกูมาระลึกถึงฝูงหงส์ฝูงหงส์ก็มาลืมถ้ำคูหานะมะพะทะกูมาระลึกถึงมหาเสนาก็มาลืมแท่นที่นอนนะมะพะทะกูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อนก็วิ่งตามกูมานะมะพะทะกูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่นะมะพะทะกูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงไหลนะมะพะทะ
กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวีก็มาลืมสวดมนต์นะมะพะทะกูมาระลึกถึงฝูงคนก็มารักกูอยู่ทั่วหน้านะมะพะทะทั่วชั้นฟ้าและพื้นดินนะมะพะทะเหมือนช้างรักงาปลารักน้ำเข้าอยู่ในดงผมก็ลืมก้าวข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืนให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและลาตรีอิติสีกันหะชูชโกโมกะรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูเอหิกะระนิโยอิติปิโสภัคควานะชารีติอิติมานิยม Devotees who offer frequent prayers will have their wishes granted. They will be safe from harm and experience boundless career advancement and opportunities. They will be blessed with good luck. The amulet also provides invulnerability and protective power to its owner.